amis, aujourd'hui la nouvelle vidéo. Aujourd'hui on fait une vidéo de slime. Et c'est longtemps que j'ai pas fait de vidéo moi. Alors aujourd'hui c'est le dernier jour que je suis en Pologne. Voilà, en Pologne, je suis en Pologne. Demain je pars en France. Et je voulais faire une vidéo de slime. Alors si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas de liker la vidéo, abonnez-vous à la chaîne, commentez la vidéo et partagez la vidéo. Alors là on voit... ça, c'est ça, la meilleure marque de slime, Slimy. Alors nous voyons un slime vert. Ça va, il est bien. Alors, ça, je pense que chez vous, on peut pas l'acheter. Ouais, je pense. Ou sur internet, si vous voulez, vous pouvez acheter. Voilà, c'est un slime. Et je vais le ramener en France, alors voilà. Voilà, et il y aura mon frère qui va venir. Attendez. Si vous voulez des slimes, si vous voulez le même, mais je pense que sur internet il faudra acheter. Après ça c'est slime à parfum. Moi j'ai la pomme, le parfum pomme. Après il y a chamallow. Après il y a mangue et après chewing gum. Ah, il y a mon frère. Très bien, je viens. Alors ça, vous en rappelez, ça c'est mon frère. Oui. Bon, alors ça c'était une petite vidéo. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Abonnez-vous à la chaîne, likez la vidéo et aussi commentez la vidéo et partagez la vidéo. Bye les amis.